Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij phooj ywg nrog rau cov mloog sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no kuj npaj tau ib zaj xwm txheej dab neeg kev tshwm sim yuav muab los tham rau peb mloog ua ke saum no. Zaj no kuj yog tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus uas yog tshwm sim rau peb ib tug txiv hlob. Peb tus txiv hlob no lub npe hu ua Xaiv Kawm nyob rau lub zos Poom Xeem. Nej soj qab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb ho yuav mus zoo li cas. Ces lub sij hawm caij nyoog thaum ub ntawd ces txawm tsis tau muaj tsheb, yuav mus dab tsi los kuj yog tseem mus ko taw los yog caij nees xwb. Txiv hlob no thaum yog tub hluas ces nws kuj yog ib tug neeg nyiam nyiam tham hluas nkauj kawg nkaus. Yog li ntawd cov kwv tij los yog cov phooj ywg lawv kuj tau tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos Roob Tshuaj. Yog li ntawd lawv kuj tau tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim lub zos tid. Ces tom qab no lawv kuj tsis mus lawm ces tshuav peb tus txiv hlob no ib leeg mus tham hluas nkauj rau tid xwb. Tab txawm nws ib leeg xwb los nws yeej tuaj mus tham hluas nkauj tas li no. Ces kuj tau tuaj mus tham hluas nkauj tas li nyob rau tim lub zos tid. Ces txawm muaj ib hnub nyob rau lub zos Loos Leb uas yog yuav mus tim peb tus txiv hlob lawv lub zos no, kuj txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob Yaj uas tau tag sim neej. Ces lawv kuj tau coj mus zais rau puag tom kev, puag tom ib nrab ke uas yuav rov qab los mus puag tim peb tus txiv hlob lawv lub zos. Lawv tau zais tsis ntev tom qab no xwb ces peb tus txiv hlob kuj tau rov qab tuaj mus tham hluas nkauj ib leeg dua. Ces thaum nws tuaj mus tham tham hluas nkauj thaj tsam li ib tag hmo ntawd ces nws kuj tau rov qab los mus tsev. Xab maim ntawd ces yeej tsis pw tim hluas nkauj li los yog tsis paub hais tias tsaus ntuj lawm es yuav pw thiab. Tsuas paub hais tias tham tham hluas nkauj ib tag hmo ces los mus tsev xwb. Ces kuj tau rov qab los mus tsev los txog tom lub zos Loos Leb ces kuj yog thaj tsam li 1 moos twb yuav nce rau 2 moos lawm. Ces ua cas peb tus txiv hlob taug taug kev los mus txog rau ntu kev uas lawv muab tus kwv tij Hmoob Yaj no tau zais. Tab sis lub sij hawm ntawd ces kuj yog tsis tau muaj tsheb cav los yog tsis muaj tsheb loj ces txawm muaj txoj kev me me xwb. Lawv kuj tsis muab zais rau lwm qhov thiab, lawv kuj muab zais rau ntawm ib sab qab ke uas yog li ib dag ntawm kev ntawd xwb. Ces ua cas peb tus txiv hlob no thaum los txog thaj tsam li 10 mev ces ua cas peb tus txiv hlob no ntsia rau tom lub ntxa na has, ua cas pom ib tug neeg dawb paug pw xyav ceev tod. Ces thaum peb tus txiv hlob no pom li no kiag ces nws kuj poob siab nthav los yog ntshai kiag. Ces nws kuj xav hais tias ua cas txhua hmo kuv tuaj twb tsis zoo li no, hmo no ho zoo li no. Ces peb tus txiv hlob xav hais tias yuav rov qab los ho deb deb thiab, yuav mus tsev los ho muaj tej yam txaus ntshai tag npaum nyob rau tom hauv ntej thiab. Ces kuj ua rau peb tus txiv hlob xav xav ib me pliag. Tab sis tus kwv tij Hmoob Yaj no thaum tseem ua neej nyob, peb tus txiv hlob lawv yeej tau sib sib tham kawg. Tus kwv tij Hmoob Yaj no kuj yog ib tug neeg xiam oob qhab ceg ceg tawv xwb. Ces peb tus txiv hlob no thiaj li xav kiag hais tias txawm zoo li cas los txiav txim siab mus kiag, mus zoo li cas los thaum tseem ua neej nyob ceg ceg tawv xwb, txawm ua dab los kuv yeej tsis tshua ntshai. Ces peb tus txiv hlob txawm khuj li no, ces nws kuj tau pais los mus thaj tsam li ob dag ntawd xwb, tus nees ntawd ces yeej tsis nti li no na. Ces peb tus txiv hlob thiaj tau khaws nkaus ib tug qws nyob rau ntawd, xa tib qws rau tus nees dawb ntawd. Tus nees dawb ntawd thiaj quaj tib suab khiav sa las puag nram cov hav qeeb lawm. Ces thaum tus nees dawb ntawd khiav tag nrho li ntawd ces peb tus txiv hlob yeej tsis tau luag li ces muab pa pov tseg kiag ces hle loo khau ces khiav ceev li ceev los mus tsev lawm xwb. Khiav los mus txog tim zos tid kuj yog thaj tsam li 4 moos ntawd lawm yom, twb yuav kaj ntug lawm. Ces kuj tau los mus pw, tag kis sawv ntxov kuj mam li tau qhia tej xwm txheej uas tau ntsib nag hmo rau cov neeg laus paub. Ces lawv kuj tau cem cem hais tias ib leeg xwb ces tsis txhob mus tham hluas nkauj deb deb. Twb tau ib hnub ntawd ces lawv kuj tau rov qab tuaj mus puag tim lub zos tid, kuj tau tuaj mus hu plig. Ces thaum lawv tuaj mus txog lawv kuj tuaj nug hais tias nyob rau lub zos Loos Leb hauv ho puas muaj ib tug nees dawb thiab. Ces txhua txhua tus tib neeg lawv yeej hais tias yeej tsis pom muaj ib tug nees dawb li, yeej tsis muaj leej twg muaj. Ces peb tus txiv hlob thiaj xav kiag hais tias tej zaum yog tus kwv tij Hmoob Yaj uas ceg ceg tawv ntawd lawm. Ces txij li hnub ntawd los ces peb tus txiv hlob thiaj li tsis kam tuaj mus tham hluas nkauj ib leeg. Yuav tuaj mus tham los yeej yog muaj li ib ob leeg ntawd ua khub tuaj mas thiaj li kam tuaj lawm xwb. Ces tau tom qab tsis ntev no, ces peb tus txiv hlob kuj tau tuaj mus yuav tus hluas nkauj uas txiv hlob tham tham ntawd lawm, los ua peb tus niam hlob lawm. Yog li ntawd lub sij hawm no los yog tam sim no, peb tus txiv hlob ntawd txawm nyob rau Noom Hej. Tsam no twb muaj hnub nyoog thaj tsam li 85 los yog 86 xyoo ntawd lawm. Ces peb tus txiv hlob zaj dab neeg uas yog kev tshwm sim kuv kuj muab tham los tso tseg li no xwb. Ces kuv vam thiab cia siab tias thaum nej ib tsoom mloog, thaum mloog tag lawm nej yuav ntsib txoj kev lom zem noj qab nyob zoo xwb. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau ntau.